Arılsın ulu dala kazak eli. Kadir mendi bizdiñ prezidentimiz Kasım Jomart Kemelül Tokayevka jäne de başka el başkarıp oturgan azamattarga ündeu. Men kazaktıñ karapayım aksakalının birimin. Ibıtayıp Seyitkali Serikkazı degen. Menin ündeu tastap oturgan sebebim Dombra degen kanalga tıkır jakındap Dombra kanalı jabılgalı jatır degen estidim de soğan jürögim ağırıp katı kıynalıp oturmın. Домбыра ол қазақ, қазақ ол домбыра деген. Мәңгілік еліміз қазақ мәңгілік болсын, және де біздің домбырамыз да мәңгілік болғанын тілеймін. Толып жатырған каналдардың мағынасы жоқ, патриоттық тәрбиесі жоқ, жалаңаш, ашық-шашыққа тәрбиелеп жатыр. Әсіресе мына бірге деген канал шығып өз қуанып едік, әнімізді береді, мұңғы күйімізді береді деп. Олардың бәрі керісінше балаларды ашық-шашыққа тәрбиелеп, түк мағынасы жоқ, өлімдерменен шаңғыр-шұңғыр музыка болып кетті. Ал домбыра каналы болса ғой, күмбірлетіп, күй төккізіп, құлағыңа жағатын кең даланың, арқаның әнін, шығыстың әнін, жетісудың әнін, сыр бойының әндерін беріп жатыр. Енді мінекей бұл жабылғалы жатыр деп естіп жатырмын. Оған жол бермеуіңізді өтінемін, жабылмауына өтінемін. Ақпарат министрі бар, мәдениет министрлеріне. Бір ақсақал ретінде қазақтың осы үндеуімді қабыл қылып, еліміздің амандығы, мынау кең даламыздың бүтіндігіне, мәңгілік елі болуына дұға жасап жүрген ақсақалмын. Сол мәңгілік елдің қара домбырасы да мәңгілік болып қалып, домбыра каналының ары қарай халыққа ерекше қызмет көрсетуін қалаймын. Сол үшін осы үндеуімді жолдаймын. Алла разы болсын, рахмет сіздерге.